Te ʻaere nei rāi te pātiaʻanga vaccine nō te COVID i teia tuātau. Ka ʻakamata te pātiaʻanga i te toenga o te iti tangata i te ʻopenga nei o Tiurai. Kāre e roa atu ana ka tuʻera atu te tāpaʻoʻanga ki te katoaʻanga o te toenga o te iti tangata o Aotearoa nei, e ka āru te reira nā runga i te ʻakapupuʻanga kotinga mataʻiti, mei te aronga pakari e tae atu ki te māpū. Me tae te tuātau o tōʻou ʻakapupuʻanga kotinga mataʻiti, teia ā koe ʻua ē ʻāʻea koe e tāpaʻo atu ai i te tuātau nō tōʻou pātia, kāre e kotinga tuātau. 50 ōʻou mataʻiti e ʻara atu, e pērā rātou, e tūranga pakipaki taʻi tō rātou, e maki tina mou tō rātou, me kore rā kua nui koe, tāpaʻo atu i tōʻou pātia pāruru tūtaki kore i teia nei nā runga i te kupe roro uira bookmyvaccine.nz. Me kore rā, rīngi atu i te nūmero tūtaki kore 0800 28 29 26. Me tae te ʻopenga o teia mataʻiti, e tano ē kua pau tātou kātoatoa, te au huki mataʻiti 16 tūmā i te pātiaʻia i Aotearoa nei. Ko te pātia vaccine te rāvenga meitaki roa atu nō te pāruru iā koe. Pāruru iā koe e tōʻou kōpū tangata mei te maki COVID-19.